cara memperbaiki pompa sirkulasi buat kolam ikan, atau bisa dibilang pompa rendam. Pertama kita buka dulu baut 8, yang ini 1 2 3 4. Sudah kebuka baut 8, baru kita buka ini, terus kita cek ini kebakar, ini yang kebakar, kita bongkar dulu, kita buka dulu. Setelah dibuka kita cek kerusakannya, ini 1. Lalu kita buka baut yang ini buat melihat dinamonya apakah kebakar atau enggak. Yuk kita buka ya. Lalu kita buka baut ini 1 2 3 4 5. Nah, saya buka. Lalu kita coba puterin. Oh, macet, ini macet. Kita buka yang baut yang ini dulu, buka dulu. Buka secara pelan-pelan, ntar patah, bisa pecah. Lalu kita buka baut L nya dan pakai kunci L.
bocor dari seal. Ini oli udah bercampur dengan air. Jadi kerusakannya awalnya dari ini, dari sealnya bocor terus masuk ke buat penampungannya oli. Dari situ bocor langsung masuk ke dinamo sampai dinamonya kebakar. Oli campur air. Mungkin dari sampai situ ya, mudah-mudahan bermanfaat.